Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi tayyibin wa ashabihil akhyari ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi a'udzubika min hamazatish syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah SWT. Selawat dan salam kepada Rasul junjungan kita, baginda Nabi SAW. Selawat dan salam juga kepada keluarganya dan sahabat-sahabatnya yang mulia. Alhamdulillah, kita teruskan pagi ini kuliah kita daripada kitab Ziarah ke Alam Barzakh Imam Jalaluddin As-Suyuti. Tajuknya adalah Tanda-tanda Husnul Khatimah. Anas radhiyallahu anhu menuturkan bahawa Nabi SAW pernah bersabda, jika Allah Ta'ala menghendaki kebaikan bagi seseorang, dia akan memperlakukannya dengan baik. Ditanyakan bagaimanakah dia memperlakukannya, beliau menjawab, dia menuntunnya untuk berbuat amal soleh sebelum kematiannya. Hadis riwayat Tirmizi dan Al-Hakim. Senada dengan hadis ini, ketika surah Al-Baqarah ayat 256 diturunkan kepada baginda Nabi SAW, yang bunyinya adalah A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La ikraha fid dini qad tabayyana rusydu minal ghayy faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa lam fisama laha wallahu samiun alim. Interesting daripada ayat ini iaitu dengan perkataan al-urwatul wuthqa. Maka sahabat bertanya kepada baginda, apakah itu urwatul wuthqa ya Rasulullah? Maka baginda menjawab, urwatul wuthqa itu adalah tali iman yang sangat kuat yang menghubungkan kita kepada Allah SWT. Maka sahabat bertanya lagi, apakah tali iman yang sangat kuat yang menghubungkan kita kepada Allah Ta'ala? Maka baginda menjawab, yaitu ketaatan kepadanya. Maka sahabat bertanya lagi, ya Rasulullah, apakah itu ketaatan kepadanya? Maka baginda menjawab, apa yang Allah Ta'ala cinta, kita cinta. Apa yang Allah Ta'ala kita benci, kita benci. Jadi Allah Ta'ala cinta, kita cinta. Allah Ta'ala benci, kita benci. Jadi kita sayang kerana Allah dan kita benci pun kerana Allah. Itulah yang dimaksudkan dengan ketaatan kepada Allah SWT. Tentang ketaatan ini, Salman Al-Farisi pernah duduk bersama-sama dengan sahabat. Dan dia, kebiasaan orang Arab ni, kalau dia duduk bersama-sama, dia akan menceritakan tentang kebaikan-kebaikan nasab dia, ataupun kebaikan-kebaikan suku sakat dia. Sementara di antara sahabat ini ada seorang yang bukan Arab, nama dia Salman Al-Farisi. Dia orang berbangsa Parsi ya. Setelah mereka menceritakan tentang kebaikan-kebaikan nasab dia dan kebaikan suku sakat dia, maka Salman Al-Farisi ini masih kecil hati. Dia bukan orang Arab ya. Jadi dia tidak lebih daripada orang Arab lah. Lalu kemudian dia berjumpa Rasulullah SAW dan mengadukan hal itu kepada Nabi. Maka Nabi membacakan satu ayat Quran kepada Salman Al-Farisi, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa untha syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Jadi Allah Ta'ala tidak melihat rupa kita, Allah Ta'ala tidak melihat jantina kita, Allah Ta'ala tidak melihat warna kulit kita, tapi yang Allah Ta'ala lihat adalah ketakwaan daripada kita. Inna akramakum innallahi atqakum. Orang yang paling mulia di antara kita adalah ketakwaan kepada Allah SWT. Dan salah satu cara mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala iaitu dengan melakukan amal soleh di bawah bimbingannya. Allah marzuqna taufiq ta'ah. Allah Ta'ala sentiasa memberikan bimbingan kepada kita. Dan jika Allah Ta'ala menghendaki kebaikan kepada kita, maka Allah Ta'ala sentiasa memberikan bimbingan kebaikan kepada kita, berupa ketakwaan kepada kita. Dan ketakwaan itu didasari dengan amal soleh. Sebagaimana kata ahli hikmah,
bahawa perumpamaan mukmin ini, hati dan amalannya seperti mana perumpamaan seperti Kaabah dengan Masjidil Haram. Di mana Masjidil Haram dengan Kaabah tak boleh dipisahkan, begitu juga dengan hati seorang mukmin tidak boleh dipisahkan dengan amalannya. Di mana hati seorang mukmin itu bersemayamlah iman di dalamnya. Maka iman itu didasarkan dengan amal soleh. Iman tanpa pembuktian amal soleh, maka iman itu tidak berguna sama sekali. Ketika nanti di yaumil mahsyar, Allah Ta'ala akan menghisap kita. Maka apakah yang menjadi timbangan hisap amalan itu di akhirat nanti? Sebagaimana firman Allah Ta'ala dalam Quran, yaitu pada surah Al-Qari'ah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatir radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Itulah yang menjadi alat timbangan kita nanti di yaumil mahsyar. Jadi Allah Ta'ala menilai kita ini berdasarkan kepada amal kebaikan kita. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, maka adapun jika amalan kebaikannya ditimbang oleh Allah Ta'ala, ternyata amalan kebaikan itu berat, fahuwa fi 'ishatir radiyah, maka balasannya di sisi Allah Ta'ala adalah balasan yang baik, dan Allah Ta'ala akan memuaskan hatinya dengan memasukkannya ke dalam syurga. Wa amma man khaffat mawazinu, dan apabila amalan kebaikan ditimbang ternyata amalan kebaikan itu ringan, fa ummuhu hawiyah, maka tempat kembali mereka adalah neraka hawiyah, neraka yang paling bawah sekali. Wa ma adraka ma hiya, tahukah kamu apakah itu neraka hawiyah? Narun hamiyah, di mana cuaca dalamnya teramat panas. Maka sahabat bertanya kepada Rasulullah, apakah itu neraka hawiyah? Maka Nabi menjawab, belum pernah Allah Ta'ala menciptakan satu makhluk di alam raya ini standing dengan neraka hawiyah, di mana di dalamnya terdapat cuaca yang amat panas, dalam masa yang sama terdapat cuaca yang amat sejuk. Jadi amal soleh inilah menjadi ukuran bagi Allah Ta'ala untuk menimbang amalan kebaikan-kebaikan kita. Lalu Allah Ta'ala menunjuki kita ke jalan yang benar, kepada sesiapa yang berada di jalannya. Wa anna hadzal siratul mustaqim. Allah Ta'ala memberikan keadilan kepada kita, kepada siapa saja yang mendaki jalan petunjuk itu, Allah Ta'ala akan berikan petunjuk itu. Tapi jika mereka sesat, Allah Ta'ala menyesatkan mereka, dan Allah Ta'ala tidak akan memberikan petunjuk kepada mereka. Allah waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur wal ladzina kafaru awliya'uhumut taghutu yukhrijunahum minan nuri ilaz zulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah Ta'ala lah sebagai pelindung kita. Allah waliyul ladzina amanu. Sesiapa yang menjadikan Allah Ta'ala sebagai pelindungnya, Allah Ta'ala akan berikan petunjuk di jalannya dan mengeluarkannya daripada kesesatan. Wallazina kafaru awliya'uhumut taghutu yukhrijunahum minan nuri ila zulumat. Dan orang-orang yang menjadikan taghut sebagai walinya, maka Allah Ta'ala mengeluarkan mereka daripada kesesatan menuju ke petunjuk itu, menuju kesesatan. Ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, dan mereka adalah penghuni neraka jahanam selama-lamanya. Ini balasan buruk buat mereka. Amr ibnu Al-Hamq menuturkan bahawa Rasulullah SAW bersabda, jika Allah mencintai seorang hamba, dia akan memberi kehormatan baginya. Bagaimana dia memberikan kehormatan kepadanya? Tanya para sahabat. Beliau menjawab, dia menuntunnya untuk berbuat amal soleh ketika mendekati ajalnya, sehingga para tetangganya meridhoinya. Dalam satu hadis pernah dikatakan, apabila Allah Ta'ala menghendaki husnul khatimah, kematian yang baik buat kita, maka satu tahun sebelum kita berpulang ke rahmatullah, maka Allah Ta'ala memberikan jalan petunjuk kepadanya. Allah Ta'ala memberikan hidayah kepadanya, sehinggalah dia bertobat dengan amal kebaikannya, dan minta ampun di atas segala dosa-dosa yang telah dilakukannya. Jika Allah Ta'ala tidak menghendaki orang itu mati dalam keadaan husnul khatimah ataupun su'ul khatimah, maka dalam masa 1 tahun sebelum kematiannya, Allah Ta'ala biarkan saja dia, biarkan dia dalam kesesatan. Dalam satu hadis pernah dikatakan bahawa setiap orang itu sampai ajalnya, dia disenaraikan daripada bulan Sya'ban ke bulan Sya'ban berikutnya. Jadi bulan Sya'ban ini sebelum masuk Ramadan sampai ke bulan Sya'ban berikutnya. Jika dia termasuk dalam kategori orang yang disenaraikan ajalnya, maka termasuklah dalam ajal itu, dalam masa 1 tahun lagi.
Dan masa 1 tahun itu juga lah Allah Ta'ala berikan peluang kepada dia untuk bertobat dengan dosa-dosa dia. Kalau Allah Ta'ala memberikan petunjuk kepada dia, lalu dia bertobat dari segala dosanya, sehingga sampai ajalnya, Allah Ta'ala mengampunkan semua dosanya dan mengangkat amalan-amalan ibadah dia. Inilah kita minta selalu itu, Allah makhtim alaina ya Allah bihusnil khatimah, wala takhtim alaina ya Allah bisu'il khatimah. Ya Allah, matikan kami dalam keadaan husnul khatimah, dan janganlah matikan kami dalam keadaan su'ul khatimah. Adalah merupakan satu penghormatan yang besar bagi Allah Ta'ala, di mana kita dijadikannya seorang mukmin dalam dunia ini, kemudian ditolongnya kita pada masa sakratul maut kita. Hadis riwayat Ahmad dan Al-Hakim. Dalam sebuah hadis marfu' Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW bersabda sebagai berikut: jika Allah Ta'ala menghendaki kebaikan bagi seorang hamba, dia akan mengirimkan utusan sejumlah malaikat kepadanya sebelum kematiannya, yang akan meluruskannya sehingga dia meninggal dalam sebaik-baik keadaan. Orang lalu berkata, si Anu meninggal dalam keadaan yang paling baik. Jika kematian telah menjemputnya dan dia mengetahui apa yang dijanjikan Allah baginya, dia akan terdorong agar nyawanya segera keluar daripada dirinya. Pada saat itu dia lebih suka bertemu dengan Allah, dan Allah pun menyukai bertemu dengannya. Sebaliknya, jika Allah Ta'ala menghendaki keburukan seseorang, dia akan menetapkan baginya 1 tahun sebelum kematian sesosok makhluk yang menakutkan, yang akan menyesatkan dan menggelincirkannya, sehingga dia meninggal dalam keadaan yang paling buruk. Orang-orang lalu berkata, si Anu telah meninggal dalam keadaan yang paling buruk. Jadi orang-orang yang soleh ini, dia tidak takut mati, dan dia sentiasa mengharapkan kematian itu dengan tujuan Allah Ta'ala meridhoinya. Apabila kematian itu telah datang kepada dia, maka dia minta kepada Allah Ta'ala supaya cepat-cepat nyawanya itu diambil oleh Allah Ta'ala. Jadi dia tak pernah takut mati. Umpamanya seperti mana cucu Nabi SAW ketika dibunuh di tanah Karbala, di mana pada waktu itu, sewaktu dia nak disembelih itu, bukan malah dia masa takut, tapi wajah tu nampak ceria. Orang Arab ni dia suka sembelih orang. Macam di Syria tu, kita tengok dalam YouTube macam mana dia siksa orang-orang sesama saudara dia sendiri, perang saudara dia potong telinga dia potong alat sulit dia, macam-macam dia buat, menjerit-jerit menanggungkan kesakitan yang amat luar biasa. Jadi sama-sama dia pun dia boleh buat bunuh-bunuhan ni. Itulah yang berlaku dengan keluarga Rasulullah SAW, di mana dia dibunuh dengan kejamnya. Itu Sayyidina Hussein bin Ali. Jadi Allah Ta'ala akan menetapkan kebaikan baginya sampailah nyawanya dilepaskan daripada ruhnya. Dan Allah Ta'ala menetapkan juga baginya, apabila dia tidak termasuk dalam golongan orang-orang yang diridhai oleh Allah Ta'ala, dan dia mati dalam keadaan kesesatan, sampailah ajalnya tiba, Allah Ta'ala tidak akan memberikan pertolongan kepada mereka. Inilah seburuk-buruknya ajal yang mereka hadapi. Jika kematian menjemputnya dan dia mengetahui apa yang dijanjikan Allah Ta'ala baginya, dia akan berusaha mengembalikan nyawanya dan tidak menginginkan nyawa itu lepas daripadanya. Pada saat itu dia sangat tidak suka bertemu dengan Allah, dan Allah pun tidak suka bertemu dengannya. Ini bagi golongan orang-orang yang derhaka kepada Allah Ta'ala dan tidak bertobat kepadanya semasa kematiannya. Jadi apa yang Allah Ta'ala sukai, kita suka, dan apa yang Allah Ta'ala benci, kita benci. Maka kita berada jalan petunjuknya sentiasa selalu. Mengenai pengertian hadis ini, penulis buku Al-Ifsah mengatakan, ketahuilah bahawa keluarnya nyawa pada saat malaikat maut memanggilnya adalah mirip dengan seruan pawang ular dari lubang persembunyiannya. Keluar dari dua jasad pada saat seruan adalah sama. Seorang mukmin pada saat itu akan berusaha mengeluarkan nyawanya, sedangkan orang kafir akan berusaha menahan nyawanya. Jadi orang mukmin berharap supaya nyawanya keluar cepat-cepat, manakala orang kafir ditahannya nyawanya. Kalau boleh jangan sampai keluar nyawanya. Ketika berada di dalam barzah juga mereka berkata demikian. Pada saat Allah Ta'ala menyiksa amal-amal buruk yang dilakukan oleh mereka dalam dunia ini, lalu Allah Ta'ala membalaskan keburukan kepada mereka. Inna arwahal kafirin yu'raduna 'alaiha wa yaqulun rabbana la aqimna as-sa'ah wa la tunjiza lana ma wa'adtana. Karena banyaknya sisaan yang Allah Ta'ala berikan kepada mereka di alam barzah sana, lalu mereka mohon kepada Allah Ta'ala, Rabbana aqim lana as-sa'ah wa la tunjiza lana ma wa'adtana. Tuhan kami, janganlah datangkan kiamat kepada kami
supaya kami dapat memenuhi apa yang telah Engkau janjikan kepada kami. Ya Allah, janganlah penuhi janji-janji Allah kepada kami. Jadi mereka sentiasa berputus asa daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala dengan apa yang telah dilakukan mereka dalam dunia ini. Sebagian ulama mengatakan beberapa faktor yang menyebabkan su'ul khatimah itu ada 4, iaitu mengabaikan solat. Orang yang mengabaikan solat. Kemudian yang kedua, minum khamar. Yang ketiga, derhaka kepada ibu bapa. Yang kedua, menyakiti kaum muslimin, iaitu berlaku zalim kepada kaum muslimin. Ini 4 faktor yang menyebabkan seorang itu mati dalam keadaan su'ul khatimah, terutamanya solat, ya. Orang yang suka mengabaikan solat, orang yang suka minum khamar, derhaka pada ibu bapa, dan menyakiti kaum muslimin. 4 ini confirm lah. Kalau dia berada di antaranya, maka dia matinya dalam keadaan su'ul khatimah. Ini habis bab yang pertama, iaitu tanda-tanda husnul khatimah. Seterusnya, sakaratul maut, metodnya, kematian dan penderitaannya. Allah SWT berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa ja'at sakaratul mauti bil haqq. Dan datanglah sakaratul maut itu dengan sebenar-benarnya. Alangkah dahsyatnya ketika orang-orang zalim berada dalam tekanan-tekanan sakaratul maut, ya, dalam keadaan ketakutan menghadapi sakaratul maut. Mengapa ketika nyawa sampai di kerongkong? Ini soalan-soalan ni yang dikemukakan kepada manusia tentang dahsyatnya sakaratul maut. Sekali-kali jangan apabila nafas seorang telah mendesak sampai ke kerongkongnya, hembusan nafasan yang terakhir. Aisyah radhiyallahu anha bertutur bahawa di hadapan Rasulullah pernah ada tempat air atau kaleng. Ini bahasa Indonesia ni. Bahasa Indo ni. Kaleng itu kalau bahasa kita dipanggil tin. Ya. Yang di dalamnya berisi air. Beliau kemudian memasukkan kedua tangannya ke dalam air tersebut. Dengan kedua tangannya itu beliau mengusap wajahnya dan berucap, tidak ada Tuhan selain Allah. Sungguh kematian itu memiliki berapa sakrat, sakit akibat kematian. Sakrat itu maknanya sakit. Jadi confirm ya, setiap yang mati itu mesti mendatangkan rasa sakit yang teramat sangat. Ya. Tapi bagi orang mukmin sakit itu tidak begitu terasa, karena keredoannya dengan kematian itu dan juga kesabarannya. Sebagaimana mereka mengalami penderitaan di dalam hidup dunia ini, mereka sabar dan sakitnya tidak seberapa. Apabila keluar daripada jasadnya itu, maka ruh itu dia bebas. Seperti mana seorang ditanya tentang sakaratul maut, pada saat dia mati itu kemudian hidup semula. Jadi perjalanannya selama setengah hari duduk di alam barzakh, kemudian diceritakannya semula. Pada saat sakaratul maut itu dirasakan teramat sangat mati itu sakitnya. Tapi selepas nyawa itu dikeluarkan, dia tak ada rasa apa-apa lagi dia kata. Macam itu ya. At-Tirmidzi meriwayatkan bahawa Aisyah radhiyallahu anha pernah mengatakan, aku tidak menginginkan kemudahan kematian bagi seorang setelah aku melihat betapa sulitnya kematian Rasulullah. Bagi orang mukmin apabila dirasakannya kematian itu teramat sangat sakitnya, itu ada maksud dan tujuannya. Tujuannya adalah di mana Allah Ta'ala nak menghapuskan dosanya. Sakit-baki daripada sisa-sisa dosanya itu dihapuskan dengan rasanya sakit mati itu. Manakala sakitnya mati itu bagi orang kafir adalah sebagai satu penderitaan yang sangat dan sebahagian daripada azab yang ditimpakan Allah Ta'ala kepada mereka. Itu bezanya antara orang mukmin dengan orang kafir ketika sakaratul maut. Aisyah mengatakan, aku tidak membenci sulitnya kematian seseorang untuk selamanya setelah Nabi SAW. Hadis riwayat Bukhari. Adakah Nabi SAW itu merasakan sakit kematian? Jawapannya ya. Sebab dia manusia macam kita kan. Dia akan merasakan sakit juga kematian itu. Ya. Kekasih Allah pun merasakan sakitnya kematian, apatah lagi kita. Dan sakitnya mati itu bergantung kepada usaha-usaha amal yang kita lakukan dalam dunia. Sebab tu Nabi kata, bekalilah dirimu untuk kepergianmu yang telah dimaklumkan oleh Allah SWT, itu kematian kita. Jadi kita sentiasa membekal diri kita. Solat kita, puasa kita, zakat kita, haji kita, amal soleh kita, semua itu adalah bekal untuk menghadapi kematian kita. Rasa ketakutan itu jadi hilang apabila kematian itu datang kepada kita. Bayangkan kalau satu malam kita sesak nafas, tiba-tiba sesak nafas,
Pernah berlaku kan, stres, teramat stres umpamanya, bangun gitu bangun. Macam tu, macam mana rasanya kalau napas kita ditahan, macam dalam air itu dicabut perlahan-lahan, teramat sakit. Ditambah lagi dengan kengerian-kengerian pada ketika sakratul maut itu. Dengan dosa-dosa yang kita lakukan diperlihatkan kepada kita. Sementara dalam masa yang sama kita tidak sempat lagi minta ampun kepada Allah Ta'ala, sebab nyawa kita dah berada di kerongkong. Apakah jadinya dengan kita apabila nyawa kita berada di kerongkong? Luqman Al-Hanafi, Yusuf bin Yaqub Al-Hanafi mengatakan, kami pernah mendengar Yaqub alaihissalam, baginda Nabi Yaqub alaihissalam, ketika datang kepadanya membawa kabar gembira. Ia berkata kepadanya, aku tidak tahu, aku tidak mendatangimu hari ini, melainkan bahwa Allah akan memudahkan sakratul maut bagimu. Kemudahan bagi Allah Ta'ala. Sakratul maut itu tidak berarti tak sakit, ya, tapi dimudahkan, dipercepatkan kematiannya. Salah satu penderitaan-penderitaan yang dialami orang pada ketika hidupnya, diuji oleh Allah Ta'ala dengan berbagai macam ujian-ujian yang tiba ke atas dia, tapi pada masa sakratul mautnya begitu mudah sekali. Tak sakit yang berlama-lama, ya. Ada setengah orang tu sakit sampai 2-3 tahun sakit, merasakan penderitaan yang teramat sangat, lepas tu baru mati. Ada orang yang tidak merasakan sakit, ya, kerana penderitaan hidup dia, tapi pada masa sakratul mautnya dimudahkan. Barangkali hanya 15 minit saja, 15 minit saja dia menghadap sakratul maut itu, lepas tu meninggal dunia. Ini semua adalah anugerah Allah Ta'ala. Bayangkan kalau dibiarkan roh itu menderita, ya, dengan sakit teramat sangat ni, barangkali sampai 10 tahun atau 12 tahun, penderitaan yang teramat sangat. Ibnu Mas'ud menuturkan bahawa Rasulullah pernah bersabda, sesungguhnya nyawa seorang mukmin akan keluar disertai cucuran keringat, peluh. Ini di antara tanda-tanda ni, ya, cucuran peluh, ya. Sedangkan nyawa orang kafir keluar seperti mengalirnya nafas keledai. Bunyi macam bunyi keledai menengkuh, ya, macam orang menengkuh, macam tu. Kalau orang mukmin, dia tenang, lepas tu dia berpeluh. Ini di antara tanda-tanda dia. Sesungguhnya orang mukmin pasti melakukan kesalahan. Oleh kerana itu dia akan merasakan kesulitan ketika menghadapi kematian. Itu saya katakan tadi. Sebagaimana ia merasakan kesulitan ketika menghadapi kematian, sebagaimana tebusan bagi kesalahannya. Jadi sakitnya mati itu sebagai tebusan kesalahannya. Sedangkan orang kafir pasti memiliki kebaikan, sehingga ia dimudahkan dalam kematian sebagai tebusan atas kebaikannya. Ada juga orang-orang kafir ini yang dimudahkan kematiannya. Bukan semuanya dia rasa sakit kematian itu, ya. Kenapa berlaku demikian? Ini kerana pada masa hidupnya mungkin dia melakukan kebaikan kepada orang lain. Ada kan orang yang bukan Islam baik dengan kita, dia sangat baik dengan kita. Seperti mana yang berlaku pada zaman Rasulullah SAW, di mana ada seorang Yahudi yang berbuat baik dengan orang Islam sebagai jiran. Setiap kali jiran ini mengalami kesusahan, terutama dari segi makan, minum tak ada, ya, ditolong. Tiba-tiba satu hari si Yahudi ini meninggal dunia. Maka si jiran ini berduka cita. Bukanlah disebabkan kerana dia berduka cita kerana jiran itu dah meninggal dunia dan tak ada orang lagi berikan pertolongan kepada dia, tapi dia berduka cita kemana jiran ini diletakkan oleh Allah Ta'ala selepas dia meninggal dunia. Adakah dia di dalam neraka, ya, ataukah dia berada dalam syurga, ya. Maka Rasulullah SAW memberitahu dia, sesungguhnya surga itu adalah untuk orang-orang mukmin, manakala orang-orang yang derhaka kepada Allah Ta'ala dia berada dalam neraka. Tapi dengan rahman dan rahimnya Allah Ta'ala, walaupun mereka berada dalam neraka, mereka tidak dibakar oleh Allah, mereka tidak disiksa oleh Allah Ta'ala dengan sebab kebaikan-kebaikannya. Dan boleh jadi Allah Ta'ala keluarkan rezeki-rezeki daripada dinding di neraka itu, ya, yang tidak diketahuinya, kerana kebaikan-kebaikan. Jadi kebaikan ini bersifat universal. Siapa saja melakukan kebaikan dalam dunia ini, walaupun dia bukan Islam sekalipun, Allah tetap akan memberikan kebaikan juga kepada dia. Paling tidak walaupun dia tidak masuk neraka, tidak masuk surga, ya, masuk dalam neraka, Allah Ta'ala akan bagi dia kemudahan-kemudahan dengan kebaikannya. Dan boleh jadi juga Allah Ta'ala meringankan, ya, rasa sakit penderitaannya pada waktu sakratul mautnya. Ini, ya. Ad-Dainuri dalam Al-Mujalasah menuturkan firman Allah Ta'ala daripada Wahib Ibnu Al-Ward, sesungguhnya aku tidak akan mengeluarkan seseorang itu daripada dunia sementara aku ingin menyayanginya sampai aku menebus setiap kesalahan yang telah dilakukannya dengan sesakit pada tubuhnya, musibah keluarganya, kesempitan dalam kehidupannya, dan berkurangnya rezekinya.
hingga aku mendapatkan kesalahannya seberat biji atom, biji zarah saja. Jika masih tersisa suatu kesalahan padanya, aku akan menjadikan kesulitan dalam kematiannya, hingga dia menghadap kepadaku seperti keadaannya pada hari dia lahirkan ibunya. Dihapuskan semua dosa-dosanya. Ya. Orang mukmin ini tahan diuji, seperti yang berlaku kepada Nabi Ayub alaihissalam. Ya, diberikan kesenangan, diberikan kekayaan, ada anak-anak yang soleh sebagainya. Lalu iblis mencabar. Jadi kata pada malaikat Jibril, Ayub itu hanya boleh taat kepada Allah pada ketika dia dalam keadaan gembira, pada ketika dalam keadaan kaya raya, kesenangan. Jadi Allah Ta'ala buktikan apa yang dikatakan iblis itu sebenarnya tidak benar. Ketika Ayub alaihissalam ini ditimpa oleh Allah Ta'ala berbagai macam musibah-musibah yang berlaku pada dia. Sakit begitu teruk, sampai isteri dan kaumnya meninggalkannya dengan sebab sakit yang amat teruk, dan juga anak-anaknya meninggal dunia. Ternyata Nabi Ayub alaihissalam terus beramal ibadah kepada Allah Ta'ala, tidak mengurangi semua amal-amal ibadah dia kepada Allah Ta'ala. Nabi Ayub alaihissalam kesabaran begitu tinggi sekali. Jadi tak terbukti apa yang dikatakan oleh iblis Allah. Akhirnya Allah Ta'ala setelah membuktikan bahawa Nabi Ayub itu adalah orang yang betul sabar, dikembalikannya semula. Istrinya, lepas tu anak-anak dia, anak-anak dia lahir semula, anak-anak yang soleh. Kemudian dibagi semula kekayaannya. Inilah contoh daripada kesabaran orang-orang yang mukmin soleh ini. Sehingga Allah Ta'ala menguji kita ini dengan pelbagai macam ujian. Nanti di yaumil mahsyar Allah Ta'ala akan bertanya kepada kita kekayaan kita, kemudian kesabaran kita dalam menghadapi ujian tersebut. Allah tanya kepada kita. Kalau kita berhujah dengan Allah Ta'ala pada waktu itu, Allah Ta'ala akan menyatakan hujah-hujahnya. Kalau kita umpamanya tidak sabar di atas segala ujian kepada Allah Ta'ala kepada kita, maka Allah Ta'ala katakan, tidakkah Nabi Ayub alaihissalam itu seorang yang begitu banyak menderita dalam hidup dia? Kenapa dia dapat memberikan kesabaran begitu luar biasa sekali? Semuanya jadi hujah bagi Allah Ta'ala. Jadi setiap apa yang dilakukan oleh Allah Ta'ala kepada kita dari segala ujian-ujian itu sebenarnya adalah untuk meringankan dosa-dosa kita. Dan orang mukmin confirm, dia tidak akan melihat dosa-dosa itu pada saat ketika dia meninggal dunia. Demi kekuasaanku, aku tidak mengeluarkan seorang hamba dari dunia, sementara aku ingin mengazabnya sampai aku menebus semua kebaikan yang telah diperbuatnya dengan kesehatan pada tubuhnya, keluasan rezekinya, kebahagiaan hidupnya, dan keamanan dirinya, hingga aku mendapatkan kebaikan sebagai seberat biji zarah. Jika masih ada satu kebaikan yang tersisa padanya, aku akan memudahkan kematiannya, hingga dia menghadapku seperti pada saat dia dalam keadaan tidak memiliki kebaikan apapun dapat jadikan alat pelindung dirinya daripada neraka. Ya. Jadi kalau Allah Ta'ala nak mengazab tu, dalam dunia tu dia boleh azab. Salah satu bentuk azab yang diberikan Allah Ta'ala kepada seseorang itu adalah dengan istidraj. Istidraj ini semacam pengguluran dosa. Dia ada banyak harta, dia ada banyak rezeki, begitu banyak melimpah ruah, tapi tak pernah ditimpa musibah. Tapi perbuatan-perbuatan baik itu tak dilakukannya. Kalau hari Jumaat ni dia pakai baju Melayu, tapi bukan pergi sembahyang Jumaat ni. Dia pergi berlakon lah. Tapi rezeki dia melimpah ruah, tak ada bencana-bencana pada dia. Ini jangan disangka itu adalah nikmat, tapi sebenarnya itu adalah istidraj, di mana Allah Ta'ala nak menghulurkan dosa-dosa dia. Dengan dihulurkan dosa-dosa dia, dengan banyak perbuatan dosa-dosa dilakukannya itu, dipanjangkan umur dia, maka banyaklah dosa-dosa yang dilakukannya, dan tak ada lagi kesedaran ke atas diri dia. Itu dia. Zaid Ibn Aslam berkata, jika masih ada satu dosa pada diri seorang mukmin yang tidak tersentuh oleh amalannya, maka akan disulitkan baginya kematian, supaya dengan sakratul maut dan kesulitan itu dia dapat mencapai darjat surga. Semuanya orang kafir jika telah berbuat baik di dunia, maka akan dimudahkan kematiannya untuk menebus pahala kebaikan di dunia, untuk selanjutnya berjalan menuju ke neraka. Ke neraka juga akhirnya. Tapi kebaikan-kebaikan itu akan dibalas oleh Allah Ta'ala juga. Allah Ta'ala ini maha adil, ya? Aisyah radhiyallahu anha menuturkan bahawa Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya seorang mukmin akan diberi ganjaran atas segala sesuatu sampai penderitaan ketika menghadapi kematian.
Buraidah meriwayatkan bahawa Nabi SAW dalam sabda, seorang mukmin meninggal dengan keringat di dahi. Menghasankannya Ibnu Majah. Ini hadisnya adalah hadis hasan. Salman Al-Farisi meriwayatkan bahawa dirinya pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda, perhatikanlah seorang ketika menghadapi kematiannya sebanyak 3 kali. Ini tanda-tanda dia. Jika di dahinya berpeluh, kedua matanya mengeluarkan air mata, dan hidungnya membengkak. Yang demikian itu menunjukkan rahmat daripada Allah yang turun bersama dengannya. Ini yang nombor lah. Kalau dia sakit payah kita nak tengok Jika ia mendengkur dengan dengkuan anak unta yang sak, wajahnya hitam, kelam dan mengeluarkan buih pada bahagian pinggir mulutnya. Yang demikian itu menunjukkan azab daripada Allah Ta'ala yang menimpanya. Ini selalu ditengok cerita dalam cerita azab kubur TV Oasis. Dia ambil pada hadis-hadis macam ni lah. Muka hitam, legam, macam-macam dosa-dosa yang dibuat tu yang tidak diampun Allah Ta'ala. Macam dosa-dosa zina. Dosa-dosa zina itu dia boleh menyebabkan sulit sekatul maut. Dan satu lagi yang paling bahaya sekali, orang yang suka berzina ini umurnya pendek. Setiap kali dia buat zina tu umurnya pendek. Sebab apa? Allah Ta'ala telah meletakkan perkara yang halal pada seorang itu, iaitu dengan perkahwinan, tapi dia pilih berzina. Maka Allah Ta'ala pendekkan umurnya. Setiap kali berzina, Allah Ta'ala pendekkan. Bolehkah sesuatu yang telah Allah Ta'ala tetapkan ajal kepada kita, lalu kemudian dipendekkan umur kita belum sampai ajalnya? Boleh. Itu kuasa daripada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala boleh melakukan itu semua. Ada kalanya orang itu telah sampai ajalnya, tapi extend, dipanjangkan lagi umurnya. Mungkin dengan amal soleh lakukannya. Dia selalu bangun tengah malam. Ya Allah sangat suka tengok dia sembahyang. Jadi umur tu kadang-kadang kita melebihi umur Rasulullah SAW. Ada yang umur 70 tahun, 80 tahun, tak mati-mati. Dan ada yang 80 tahun umur tu sehat walafiat. Kalau pun sakit, dia tak sakit tu tidak memberikan pengaruh yang banyak buat dia. Ini sih sebenarnya. Macam tu. Sa'id Ibn Mansur dalam Sunan Al-Marwazi dalam Al-Janaiz menunjukkan bahawa Ibn Mas'ud mengatakan sesungguhnya seorang mukmin akan tetap memiliki kesalahan di antara jumlah kesalahan-kesalahan yang pernah lakukannya, yang akan ditebus ketika kematian menyebutnya. Karena itu saat kematian dahinya menyucurkan keringat. Kalau kita nak melakukan kesalahan tu, maknanya dalam arti kata terlanjur melakukan kesilapan, maka kesilapan yang dilakukan itu bukanlah kesilapan yang besar, tapi kesilapan-kesilapan yang kecil yang boleh mengampunkan dosa kita. Kalau besar tu susah sikit kita nak mengusahakannya. Seorang telah berzina itu, memang Allah tak ampunkan dosa berzina itu, tapi dia nak mengusahakan taubat itu amat luar biasa sekali. Ibarat kaca yang sudah begitu lama tak dilap, dan tebal sekali debunya, macam mana kita nak lap dalam masa yang begitu singkat? Jadi perlu mengusahakannya begitu bersungguh-sungguh, bertaubat kepada Allah Ta'ala. Tapi kalau dosa-dosa kecil ini begitu mudahnya Allah Ta'ala menghapuskannya. Mungkin dengan air wuduknya, dengan sembahyangnya. Itu dia. Jangan sesekali kita lakukan perbuatan-perbuatan yang dosa-dosa besar tadi, yang dikenakan hukuman-hukuman had ke atas diri mereka. Dalam Syu'ab Al-Iman Al-Baihaqi meriwayatkan Al-Qamah Ibnu Qais menuturkan bahawa dirinya pernah mendatangi keponakan. Ini keponakannya juga bahasa Indonesia, anak saudara yang telah meninggal. Dia lalu mengusap dahinya, tiba-tiba dahinya itu mengucurkan keringat. Dia berucap Allahu Akbar. Ini tanda-tanda yang baik. Ibnu Mas'ud menuturkan bahawa Nabi SAW pernah bersabda, kematian seorang mukmin itu disertai mengucurkan keringat pada dahi. Seorang mukmin pastilah mempunyai dosa yang akan ditebus di dunia, sementara sisanya akan ditebus dengan kepayahannya pada saat kematian menjemputnya. Ini semua hadis yang sama lah, yang diceritakan seperti hadis-hadis yang pertama dan yang kedua tadi. Cukup sampai di sini? Ada soalan? Tak ada. Okey. Okeylah, kita cukupkan dulu, kita baca doa dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma khtim alaina bisu'il khatimah wa bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma fir lana dzunubana wal walidina warhamhum kama rabbana shighara. Wa li jami'il muslimin wal muslimat
wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nak tengoknya tidak?